Таатта улууһугар бу күннэргэ Тускул психологическай киин көҕүлээһининэн үөрэх салаатын үлэһиттэригэр итиэннэ төрөппүттэргэ аналлаах региональнай таһымнаах семинар буолла. Манна Таатта улуу үгүс нэһилиэктэриттэн, Чурапчыттан, Томпоттон, Мэҥэ Хаҥаластан психологтар, социальнай үлэһиттэр уонна иитэр үлэҕэ дириэктэри солбуйааччылар кэлэн кытыннылар. Ону таһынан төрөппүттэр сылдьан төрөппүт быраабыгар сокуону тутуһуу туһунан олус интэриэһинэй кэпсэтиигэ кыттыстылар, Дьылыбай өнньүнүҥү үгүһү билэн, мунаарар ыйытыыларыгар хоруй, оҕо иитиитигэр элбэх сүбэ малан тарҕастылар. Бүгүҥҥү семинар үс түһүмэҕинэн үлэлээтэ. Бастакы түһүмэх төрөппүттэри уонна классный руководителлэри үөрэттилэр. Ответственное родительство диэн ааттаах секция. Онтон иккис түһүмэххэ буоллаҕына кимнээх посты ЗОЖ, воспитательный завучтар иин кэлэннэр эмиэ үлэлээтилэр. Санаа тастыһыыта уонна практическай көмө диэҥҥэ кэллибит. Уонна үһүс секцияҕа мин бэйэм ыыттым. Бу буоллаҕына кыра саастаах оҕолорго анал сулууспаны тэрийэн үлэлээһин диэҥҥэ практическай семинар курдук барытын оҥорон көрдөрөн, занятиелаан, диагностикалаан көрдөрдүбүт.